Hambai jotono no phung kaham gai ang tabo ano norok saimana an bung gai Prakash debbarma gai onek borok saimana no barwa hinai onek borok saimana director hinai gai ang tak just kisa blog rok khaitringui tongo gai o blog rok khaimani bising tei buiano sawo ning ba viral eng tongole nini nung rok kok samar bufur khai naithok nokor tongole nang bufur asu khai tong hini saw gai ang teban bukhaw musung ka khainani gai abo je khaimani nongni belai khaino hamari tongan sakao tamni gai nor as khamsa gyanga ang as khaibo mangla khama viral bongla khama bolte o ek dui mas ba 20-25 dino o 20-25 dino ani huge views phaikya pray 25,000 moton gai subscribe phaikya প্রায় 500 মতন গাই আনো ইউটিউব নে হইতে সাগা মানে আং ফলো খাইনা কা আরো অ্যাচিভমেন্ট খাইনা গাই প্রায় 1000 সাবস্ক্রাইব সংকা নাংনাই ওয়াচ টাইম কানা নয় 4000 ni সাগা gang teb khaina musungkha nge plus no a khaina musung riman karon kai nong ni bagai nge nor ano mane hamjagai subscription khaikya ba views naikya ngai nor ano hamjagai na naikya na hini mai hino ba ni kok rong samarok ban tong nong no naithjagai no khari khana haima to kabun bagai ang teb mane bukha jogojog khaina ni nga ni ob khaima gai 20-25 dino no ongkha pray boisa onek somoyo asuk subscription gai 2 bosorok 1.5 bosorok nago hinai ngangai asuk je nang doma ga jaga sanga suk khaisi gangka ba an baga ani bukhate jogojog khaina musungkha hine norogano muti kheno nai taisa khaidi ngai nongni hamari botongan saga norogano hamjagi naiman bagui no ang musu jotoi ago goi taisa khaina musungkha plus ang gabon khai tongo gang dogano sanang to tei rogo bothangi khayo ngai plus ang haino tuktak nok rogo khayo gan sarai no tei khayo bang sajung haino mosawi khayo apti rok khai tong ngai norogano je musuk kai hamjagai ano musuk kai nai ano ko mani bagai ang belai khino mane nong thani ekdom mane tami chanani belai hambai paifle maribu ngai norogni noran muti khe nai tongma bagai no ang mane musuk jora phai nukjangnani musung khatai sa kabang khaiei ngai plus ang abono nukjagai ma tongkha ngai norano tebo subscribe khaidi ngai plus go views naidi ngai plus bell icon sindi ngai like rok khaidi ngai onek borok kok hamya rok sei hoga no ngai aborno kono main khaya tamni ngai just ketalo phagya ngai joto borono puila kamo hokor gangai siang ngai motang sita yangi khai dongmani ngai tikisa sinan bagi khai dongmase ngai tamon puila kaham khaina thanga ka hamya nongwa abo to kaham no saimo joto borono sana naya ngai puila kaham thana ngai jesapano khagya ngai o ngai mutei samurok ngai batebo mane bui betebo sajago abo bata mobile ok te ya haina tam khatam rok khaitring dongo tam rok khaitring dongo ngai noro ano tebo mane mutei ke hamna bai nongna belai kena habai pay je ek mas ano musuk kari man bagai mane subscribe ko ma khairi ka ba ban views ro nai ka ma khairi ka an bai nong belai kena habai pay ya ngai tabu phadi kai ke sabai te kaisa subana ngai hagen khain nangnai je kusuko thana ngai ngai bo kusu kana ngai te kaisa manjui ma tongnai ngai plus manjui tongman bisingo na arke ma tongnai abo chain marketing system hai te borok ngano ko khaikya tabu ko sotong lai ma haino ngano sasoi khaike te ma sabo subscribing kai ka arkeno abo just chain marketing system haino abo kaisa ago bui tongkai khaima ngai jotong khaimono ani yak ba yak rom laiei mote khaino sang taisa je su ya rom no tisai rolai nongno belai kena hambai ani no subscription khaidi plus like khaidi tai bell icon sindi belai na hambai pai play maru hambai jotono